Unterwegs zum Wein degustieren mit dem Laptop in der Hand, immer noch am Aufladen, das letzte Video, das ihr geschaut habt. Wenn ihr es noch nicht geschaut habt, könnt ihr schauen. So viel Mühe habe ich auf mir aufgenommen, damit es auch hochgeladen worden ist. Ist das nicht schön, Claudia? Mega, oder? Hä? Traumhaft. Wo sind wir jetzt gerade da? Jetzt sind wir gerade zu Raron. Zu Raron. Ja, Wunderschön. Gell? Mir gefallen die gebogenen Fenster. Also wenn ich je neue Fenster darf machen, wird die Bogen im Fall, Claudia. Okay, die kannst du dann aufputzen. Immer geht's ums Putzen. Kann mir die nicht einfach dreckig lassen. Ja, ist schön da. So. Das Erste, wo wir dran sind, ist der Petit Darwin vom Salzgeber. Ja. Hinten drauf steht es ja schon von allein, dass es Düft von exotischen Nüsse, exotische Früchte. Zitrus, ganz gut. Und dann nimmst du so ein Schlückchen. Schön spritzig, frisch. Schönen Sonntag noch, danke. Im Abgang leicht süß. Ah, frisch. Frisch, frisch. Schön. Der Petit Darwin vom Salzgeber. Dominik, alles, was wir eingepackt haben, haben wir müssen auspacken. Am Mittwoch kommt der Heli das wieder abholen und wir nehmen die Verbrennungsanlage. Also die Kiste kommt zwar zurück, aber der ganze Abfall, der da liegt, muss jetzt da reingezaubert werden. Also es kommt in die Abfallverbrennung und dann wird die Kiste zum Bar umgemodelt und der ganze Vorplatz ist wieder frei. Ah, ich könnte schreien vor Freude. Ja, aber jetzt schwitze ich vor Hitze. Und es ist erst am Morgen um 9 Uhr. Und zum Morgen haben wir auch noch nicht gehabt. Weißt, da oben entsteht so eine richtige Zusammenarbeit. Also ich bin nicht mehr allein. Also sprich, ich habe gemerkt, ich bin noch nie allein gewesen. Wie da oben, der Weg, oder? Der Wanderweg, der gehört ja in dem Sinn nicht uns. Das ist ein öffentlicher Weg, da sind wir uns im Klaren. Und der öffentliche Weg wird von der BLS unterhalten. Und das sind ganz gute Leute. Die wollen nicht bei uns im YouTube sein, oder ist auch alles gut und recht. Wollen es auch nicht. Schauen dafür. Hoi, dich meine ich, danke vielmals. Ja, und jetzt bin ich, der eine hat heute, oder wie man sagt im Wallis, Esch hat heute eben da gestrimmert. Und ja, das ist wie Heu und das tue ich jetzt nehmen und dann fülle ich ein paar Beete damit und ja, eben, es ist richtig schöne Zusammenarbeit. Ja, nachdem ich Walnuss geerntet habe, aber ja. You can do Der Nahenbaum. Anything you want. Das Wetter zum Heli fliegen. Ja, hey, damit ich so schneller bin als der Siebenschläfler, mache ich es genau gleich wie der Siebenschläfler und gehe Walnüsse direkt vom Baum holen. Ja, dafür gibt es schönes Wetter. Und was wir auch noch merken sind, das sind die Hagebutten. Da hat es nämlich auch jenste. Und ja, mit denen haben wir auch einiges vor, gell? Kompi! Konfitee und so weiter. Warte mal schnell, warte, warte, warte. Hat echt jemand von euch schon mal Hagebutten-Sirup gemacht? Geht das? Wir haben uns das gefragt. Bitte kommentieren, Hagebutten-Sirup, ja, Hagebutten-Sirup, wenn du es schon mal gemacht hast. Und ist es fein geworden? Danke. When it's good for you. Ich habe eine neue Abendbeschäftigung und zwar Walnüsse schälen. Ich denke, für die nächsten 2, 3 Wochen werde ich am Abend einfach können da sitzen, Walnüsse nehmen und schälen. Einen nach dem anderen. And good for everyone. Well, there's no need to wait, just activate. Do what you can with what you've got. You can be anything you want. But just be who you are. So, mal die Terrasse ein bisschen besser erklärt. Also es sind drei Etagen da der Weg. Da macht es einen Schritt runter und dann gibt es da die Sitzfläche. Die kommt bis etwa da und dann gibt es nochmal einen Tritt und da wird dann gibt es einfach ein Beet die Wand entlang für den Pergola zum Bewachsen, weil der geht ja dann so. Man muss es da Schatten geben und so führen. Aber ja, da, also da ist Beet, geht's rauf, Sitzplatz, geht's nochmal rauf, Weg, Bar. So sieht das aus! Es ist wieder mal so weit. Ich laufe jetzt gerade am Morgen früh wieder Richtung Mund rauf. Heute zum Fußballplatz, weil wir haben nochmal einen Heliflug. Abfall wird entsorgt. Wintervorrat wird raufgeflogen. Ja, und zwischendurch kommt mein Vater auf Besuch. Heute wird ein geiler Tag. 'Cause it's gonna be right. It's gonna be right. Put your mind to what you want. Write it down every night. 'Cause it's gonna be right. When the time is right. Well, you can't go wrong when it's right. And you can have anything you want. When you realize the best things ain't things at all. And what you have improves with gratitude. So just love what you've got. Jetzt sieht es aus wie die Kiste, die da steht. Aber warte noch bis zum Ende vom Video. Bis dann ist es eine Bar. Ha! Alles klar. Aber weißt du was? Heute beende ich das Video. Ich schneide es. Nächstes Video ist das dann eine Bar. Danke fürs Schauen!